tini ani nok ni borok okok khnaui ani baisong ani cousin rok jotono dumpla thaplang leja because joto borok same ya belana manai joto ni bakha same ya borok no hanga kai pichatia punishment mari nai no ang to ya karya borok no jodi buchi nang rogo to cyber crime rok mai basic active unya na ke haipano yang ni hain hini nang yang wo khaio jate yang ni police department no fanu pressurize ungmajat. Hello babe song puilano ani channel lo norok no lamsogo dini ni topic no tei ang sanani skango norok no sanamu sumani kok hunke iko norok screen no ang phunogiri mani omong khani ketal channel ang o channel lo expose khlaimani video rok no danai hunke norok a channel no subscribe khlaina di ani o main channel story be baksa expose video khlaikan ke belai mix content hayengei thangnai hunke aboni bagui no a channel lo bo ketal khoba tabuk ani o main channel no ang expose video ma khlaigranai haipona aste aste ang a channel lo expose video ni topic no talangai thangnai jepro no rok jotono ani o second channel no sinikan ke apro ang tebo ani o main channel lo ang tai expose video khlailia aramang no khlaisinai ke bayep song norok ani a second channel no subscribe khlainana tapok di tabuk no thangai norok subscribe khlaina di a channel ni link kang o video ni description no tei comment no bang pin khlairwana norok thangai check khlainai di hinke phaidi tini ni o topic no tei no jeng kok salaisinai iko norok screen no nai di sabujani faltu chai kam korei o photo no edit khlaiye facebook o share khlairika hinke ayang a photo busuk jorate kubui ya engei tongkha kebo cherei nailia ke one solia langkan o photo share khlaijagai viral engei thangka bukhuk bai to ang poriwei norok no o kokrok khnariwei manlia tamni hinke asken abo dirty word asken bukhuk sitra kariwei sijak norok nugui tongmani o photo ni bwrei engkha khoroksa bai binimung engkha sangha mitro koloi ti achela hinke ti keboya o bai ni bini nijini babu bini babusi o bai hinke tripura ni khoroksa botipra sano bini kami hinke ompi nogor ni bisomoni para ti o bai tabuk present hongka ke Bengaluru tongui tong bo cherai ni simun aro no study rok pora rok suna khlaimani bagai bo aro bini study rok paikhan ke bo Bengaluru no aro bo job khlai tongkha pheba tabuk kok hongka gabo se je May 6 tarik 2024 ni salo asomsa sabjani bo o bai bini babuni o photo no nawoi abo hai khlai kok hamya sawoi viral khlai rikha Facebook ni tiprasa wall group Bupha Bwsajwkno tonglai bwsa engei thangka rok hne Bupha Bwsajwkno Pregnant khlai rika hne norok bok iko screen no nai di busuk joratei dirty word by o borok edit khlai post rika pheba tabuk sak joratei o bai bini babuni hamya alga kuno proof eba evidence korei ayangke a post no kwbangma borok no kubui ni wan sugei share khlai viral khlai relaika wan sugei naikhe ke wan amani singsa tabuk ni joro Bupha Bwsajwkno photo nawoi bujagai post khlaimanani koklia borok askheno negative engei thangbaikha je Bupha Bwsajwkno phano tabuk ni joro hamya wan suglaisu au tabuk ni situation belaiken hamya engei thangkaba hamya bo asuk joro teina bangkha norok news rogo bo nugui tongkhana saiman khana thangnai salkisa sakango sakni bini bumama bosi bini mayono romfrewoi butharka aboni bagui no hamya rokni bagui no kaham no bo hamya hini no wansuglaisu tabung ne jorao haipono ayango a kaham no bo evidence korei proofs korei haino video viral khlai tongo hungkangke share khlaina rok bo langkano share khlainani kokya tini o bai bo abo haikeno kokya kok majra berjagai bini photo edit khlai viral khlai rijaka Kyang abono jotono sanamu sungo tabungni jorao hamya to belaikhno bangkha oko kubui no thik no haipano keboni photo no haino viral khlaimani siming bai norok bo share ta khlaidi sikang abo busuk jorte kubui ya norok cherei naigradi saiman sokang kaning confirm khangkai approach ning share khlaidi haino bui viral khlaikya haino nukhang kaino ning viral khlai rinan kokya sikang bujuinari ab busuk jorte kubui ke o bai ni photo je viral khlaijagai tongmani bo tabuk suk joratei jeng kuno hamya photo eba video bini viral ngmani to jeng tabuk suk jorte manyako mane kok hangkai kuno evidence eba proof jeng manyako hunke norok bo tomung o photo no nugui tongkhangke share rok tai ta khlailaisidi o video no se kwbang khlai norok share khlairdi jate a bujiya sujiya karei share khlai tongnai rokni aro bo
o video sogi kangke borok saiman thong te stop khlaitung ge tabuk o bai ano call khlai tam sahor ka bini khukti bo norok kisa khnaui naidi ang o bai bai kok samani call recording rok ang narkha ge norok khnaui naidi hello sai khnar de kai ko no nang je ko sabani obo nini mungoi ko fake viral khaijak tongmon tam bahai fake viral khaijak am sai khnar gata okay so first an introduction dibo na ang tipra no tipra ni no ani mong ka mane school ni mong ke songor mitra ka leido ge ko kai si angor 10 years ongkha no tini ha stay by hasalo tongo Bangalore tongo o jaga na studies ro complete khate studies complete on logo angor job khai tongo practice khai tongo nini samong ba job ko samong le pai cross a doctor ano gynec hinima no gynec and obstetric department ang abu under khai tongo okay okay si that means oko Tripura o bo tabo channel roga koro ke buniam hai kore ba am hai kase difficult na job manani yakete angle starting isimi abu shimi ya actually ang starting isimi o jaga blank and kisa platform o jaga kisa kahab mane shijak tong ta adini shimi so ang o jaga no mane ko khai tong ta su practice ani choli tong tang mali nen kaise doctor kaise practice khaina bagai shijak na bunang hai deba ani plan tongo nogo phaina ni tai dui na bosor ka thamni bisinge ang nogo pherok nai ni bini hani bororo ni bagibu tomo ani phaina mu tumaro abo bai nanga jaga hangkai like kaisa ko part time job haklai kata na part time ya ang ani computer studies ang totally practitioner doctor Hingga tabu koke hese, ang obo nonang sawan ulo sources ani idea tamo, but ang jetini dian bagi ungmani hingga, suddenly ani by kesan cousin, bo ano around 2 o'clock rogo ano call kekena, ano sa hey nengtam kaito kami sa mungkin sa kun ni rest kaito mo, ni ani off ni be, ke bono nono kana hade tamong tong ni ano photo ri rohor. Ken kangke ang wana khata bu saba sung nai thoke edit khai kai ni ate ro khai story ri woi ka bo nung puila o photo nung mani kangke group da nok ang group na gamnai ano ani anan cousin rohoro bo abo group ni no bo screenshot na hari ano rohor kata bo na je bor rohor nai ni thani ya ba no khang ang ni jibo no khado ko bai ko fungrok ko nuk khata ang ka hepano wan suk mayang tong ta bui hai no share khalai tong khang kai abono tiko tabuk sari ko tai sai ko norok ning ko nuk phi kata o post khlai le marok e abono khata kai ko kai mai se bana sari bai nan sagre di sai khnar de abono sanai mani enke ko abon pore khai ta ang nukha nukmani pore jeng rutukha bo group of mori kha puila to group ni opase norza ang puila nukmani ang anu je bayano rohor mani ajago group ni headline si norza prop khai jakta obon ya gulo khai inquiry khaimang kha obo o tini tiprasa ni o group o rejak tong ni je jago ang post khai ka ulo tiprasa wall group ta na wall group o ing ang actually tiprasa wall group ang tongman chi india ang obon pore si ang o group a hawi nai abon pore group ni member ng nang nai bila abon pore si post khai na ye ko kai aro je edit khaijak of ko photo nongone abo khai ko nok ni babung kata na bai ani babu 2020 just covid ni sigang duro bo jaga treatment ni bagi thayo o jaga treatment ni bagi thayo bini CRT ka problem mane hingang kai chini hasti rogo ba thaino mano health department ta mungui dong abo ani hinorok sikung nai he di ba anga khulong na rong musuli Kokborok na so ang bono tui thaikao jaga wa even ani babu simi ani mabo phayo but afro adi no ke guru ma purani babu simi nota ke guru gui a photo na ani bahut kasam nang nai ni anga post family ana bo DP ani Facebook ni profile ni
abo naidi di nanga post kamera ama बहुत hakku ko ni sekarang ni okay ano tabok ko aro nong ni nok ni yong ni bobai te kunu am hai hamya photo ba borok maya wino haino kaja borok fake klai kata na bai edit klai kata na ani account thangi nei di dengan account to thangi nei di ani account kiri da even ang private student sitonya tangi tonya hinmani le ang if by chance ang private sito na hunga kai hai tin ti prasa gila ma borok tongo bunya hasele pawithani tini ni jini o jaga ni boro rog ba na khor busu chini da je chini nei boro we personally khai manwa but tini hasini boro rog ne bula na ang hasalo tongo tai ani profession ni ani profile ni koi boro boni problem ani share khai manu ati wan subino angani abuna ang hidden di tonde ke ang private sinar zege abun bagai je sa boro phano thange ani profile check khai manu ja photo naina tong video naina tong joto no nai manu ani profile fully transparent. Hengkai bai asago kaisa borok sal kecang ni sal sengkrak kiprasa ne kaisa account tongta. Hengkai bo nono kisa comment raklai nang doktor ya nang abo ulo khaika abo khairok actually bo pro khaisai mana bo bo first khaio ar the kiprasa ni group o deri nai bo khai phungono rikisa phungo riwei mo afternoon rogo nu tar mane o je edit khlaine ke o bo yata na o sal kecang ni sal sengkrak nai bo yata na ang ma to nya borok no Kaipano borok khai tabuk je nono split khaine rokun khata ko troll khaine rok split khaine rok ko khaime sane rokun khata angma to ni oborong ni bising ke buhinai because borok ni pronunciation borok ni the way of talking borok ni the way of typing no ko na ma to nya borok khai borok unga no hinai because aro je edit khaine borok abo kita bokhro ganang borok no khai ken ni ma hinu ta kai sabo edit khai ka bole romaya kota na bai abang romaya ko haini bagi nangi ko cyber crime ni tabang sokpai dro ano thajing sakablang cyber crime thangi tongo hine apuno chini o unko viral khlaine rok bo je spread khlaine rok bo wan sugya abo kubui dang kha tatal dang kha hai nu khang kai no share khaleu ta ang akok no thawo puila are no ni news gila ma news ongai mano kubui ongai mano tatal ongai mano half knowledge but nung kaisa group ni admin nung kaisa group share khana thangga kai abu ni responsibility an news nung je ri tong kha abu botui hai abu kubui da na kubuya tini ani nok ni boro rok okok khnaui ani baisong ani cousin rok jotono dumphla thaplang leja because joto borok same ya bela na munai joto ni bakha same ya obo ang tobo ang pressure face kai saizak ang joto handle khana thanga ke motamuti ma khaiga life hini no ang usuk oborok na suk ang deeply ko yawe ang handle khai tong ko khai ho bhai ke ogo a borok je salke sang ni rinai bo gangke sini o group ni post no nuwei bo trigger already manisi bo kha repurung ka kai bano nang ninge sa ang thaini bo personally anasu si nang nai nei di munai borong jotto ni account fake account mama ang check click laika sinke buano je so ko tam singka mo degree kri khai ko bo mai bi ko khaina nai khana mani bo main focus ni take bo mai bi sorry na musung ni bage amti herok topic ti thakna but ang ani focus ni take ta ang to loria borok ani one to good ani ko degree kri naam ti kri na ke nai fedi most welcome ani hospital tongo ani institution tongo ani university tongo jaga nang pass out tongo faidi check khai pedi yes khai dia no I'm always ready atoba angani abo proof ni bage ang social media bo ba ang aro kok bangi tonya main ko khangka ni o jaga si nor a bor of the post number of khaika ba je bor khaika a edit no ba khaimani pore je share khaika wan se ke ba bi as kok shitra no bhai ke chini bor ro as haikin man ang ni bor no ta sai hini wan suma tong ma ya abo sani kok khangka okay sampai bai nang nini joto kubui kok nang share khlaimani bagai okay
tabuk ke jeng abo noi ko buino ma sasnai ta je abo kaisa fake si haike jeng spread khlaimani ta one sugui ba bi jeng spread khaina na ta je kuno na phano munai nang ani kokna nang cross checking khainai ma no ang ompini bushoni parani right ang first ani parani proudly I can say ani parani first doctor ang nung hanggang ke bushoni parawa Kokborok ani nok funugiri no ani nok funugiri na ani jati gusti ani maximum majorities a parani borok ani jati gusti nung ke no fana ani character certificate ani babu ani pura bushoni certificate nung mai man kai kok ka mo hase bai ang ni nung ba je kok sai tong mani ang call recording khlai tong do okay kai nung tabuk jeng jotono saimang kha je abo nung sai khna rekha haino chin boroi ko khoroksa borok edit khlai kubui ta la ri khang ka bana tai unko borok cherna sangli ta haino spread khlai ka chin tripura ka ba haino khlainan loing lai tong kha kai bai nung abono nini obo photo je fake no tei nung buino spread khlainani stop khlainani bagai nung tamo sanani musung kisa sadeta ani thani tam sanani ani thani kuna sana kure ang o spread khaijak nukmani obo ta ani sago kalayo nung ani sago ang tabu sikalai jago but mo hairok ang kobang ma borok ro nang ungjak nugo especially buini borok bai kai jage sainai borok ro na ang borok ni bade am hai hate spreading words ro gang nugo agi phano apu pan ang kha soi tong in case oba ani logyang khang kai ang ya kariya because punishment hasini sawoi bujokshini bujok unya borok ro na hanggang ke oko borok no hangga kai pichatia punishment mari nai no ang to ya kariya borok no ngai tabuk cyber crime mo thanga ta na bai nang ang already cyber crime thangja borok on work ko tongo work in progress jodi buchi nang rogo to cyber crime rok mai basic active unya na hangke haipano yang ni hain hini nang yang ko khaio jate yang ni police department no fanu pressurize ungmajat because as Delhi Chennai am hai gila am hai buni jaga rogo tole northeast ni special cop ala da tongo cyber crime no karibo hanggang ke e ko hai ni bagai jeng highlight khaimanu borok khanaya ingya jo obak step nai tongo tai ani babu no ba angaro local police station no thangai ekbar inko khaidi ni saidi rekha report khaidi hinai inquiry ni bagai tai tini to maybe thangi marli ana bo because of weather kisa wati rok khai to khana bo ani ho thangai ke yong khai tabu parao tong ta na bai bo parao tabu para tam sing kamot ompini bushoni para bushomoni para ta dong ka bhai asung na ta kokba bele ham bai hor ka ham do bai hor ka ham jora